My brother, my sister, when you just dey make money for this life, calm down, dey chop am. Calm down, dey chop am. Make e no be say you don dey make money, give keep for next of kin wey no go understand how e go take do am. Make una just tell me whether no be next of kin be this. No be next of kin be this. Una dey see wetin una dey see there. No be small dance o. Una don watch the video. Una don see am. Tell me say no be next of kin be this. This kind joy. All the ones wey dey, people wey dey do the main thing, you see say their clothes dey different. Him own clothes dey different. Na family member be this wey dem don already put as next of kin. Well, the truth of the matter be say all of us go die one day, you understand? Yes, we know that one. Say all of us go die one day. But make people no dey do death like say na something wey dem go celebrate. You get the point. E no just make sense. Person wey don, even if the person don reach 100 years, guy, I no see any celebration for the matter. Say person don die, 100 years, or even 150 years. Person come dey dance like this for person where person die. Ah ah, e dey somehow. Na human being you still carry like this. Understand? Wey be say no go even see the person again at all at all. So no, I no see any reason, no need. God, tell dance be this one now. Eh? My brother, my sister, be like say na next of kin be this o. When you dey alive, as you dey make your money, calm down, eat your money, chop your money. No dey say you wan keep am, dey save am for person. My brother, they go, when you just die, the way they go take chop am sef. So as e be like this, na the video be this. But the question wey I dey ask, e dey right to do this kind thing for burial? No be wedding be this o, na burial. E dey right to do this kind thing for burial? That be my question. Just put your answer for the comment section. Understand? Make we discuss, make we talk about this thing. E dey right to do this kind thing for burial? Talk, just put your own talk for the comment section. Make we discuss. Don't forget to follow, like, comment, share. Like, comment, share. Very, very important. We'll see you again. Na Chief Tango be this.